Mau pada beli lagi nggak keripiknya? Kagak dah. Ya udah, kalau begitu saya pamit dulu. Soalnya masih ada tiga lagi nih belum terjual. Gue pamit juga dah. Api disulut, bikin anget. Ini mulut pedes banget. Ya udah, gue juga udah kebelet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi dibenerin. Ojak mana bisa benerin motor. Ah, pakai ngeledek lagi ya. Bener businya? Gua gak tahu, gua nggak bisa ngebenerin. Lu bawa ke bengkel aja. Ah, lagi. Es dawet bikin seger buger. John. Kamu mau beli keripik pedas? Keripik pedes. Boleh. Tapi kamu beli es dawet aku dulu, cuy. Kalau pedes, gua kagak kuat di. Ini memang pedes, Beh. Tapi saya yakin pasti enak, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk, Rod. Ikan peda pakai kain. Lagi pada ngapain? Pas banget, Pak Haji. Suka keripik pedas nggak? Burung kakak tua, burung pipit. Kagak bisa gua makan keripik. Berduaan aja lu kayak rantang. Jadi kamu udah nggak mau jualan online lagi? Masih kok, sambil jualan sambil cari lowongan kerja. Kamu tahu soal lowongan kerja? Neng Ani. Neng Ani. Kang Tisna, masuk. Ya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Neng Cen-Cen juga. Kenapa Kang Tisna? Ini, Neng. Saya teh mau nawarin ini keripik super pedas. Ih, aku suka banget keripik pedas. Berapaan, Kang? 20.000. Ya udah, aku beli dua ya. Cen-Cen mau nggak? Enggak deh, aku cobain punya kamu dulu ya. Ya udah, aku beli dua ya, Kang. Iya, Neng. Ini. Makasih, Neng. Iya. Gua kesian sama lu, Di. Gua beli satu dah. Gua juga dah. Pak Haji, bisa makannya? Bisa. Pedas. Ah, kagak. Ternyata enak juga loh. Lu kagak kuat, Im. Apa bilang? Nih. Aku belum tahu ada lowongan kerjaan apaan. Tapi kamu sabar aja ya. Nanti juga ada lowongan kerjaan yang cocok. Iya. Babe sama Pak Haji suka nggak keripiknya? Heeh. Im, ada air kagak? Surti. Gue lupa, si Surti lagi di rumah Bu Nurmala. Bentar gue ambilin ya. Obet belum dapat kerjaan. Belum, katanya masih nunggu jawaban. Sabar aja, nanti juga dapat kerjaan yang cocok. Kamu nggak kepedesan? Pedes sih, tapi nagih ya. Iya. Air putih aja ya, Rat. Ya udah. Lu kagak minum juga deh. Kan saya mah nggak makan, Beh. Makanya nggak kepedesan. Iya ya. Kenapa, Nyak? Udin belum lapar, Nyak. Iya, Udin pulang. Gua mau pulang dulu. Baiklah, Bos. Kang Tisna mau parkir? Bukan, Bang. Saya mau nawarin keripik pedas. Ini teh mau pada beli lagi nggak keripiknya? Kagak dah. Ya udah kalau begitu saya pamit dulu. Soalnya masih ada 3 lagi nih belum terjual. Gua pamit juga dah. Api disulut, bikin anget. Ini mulut pedes banget. Ya udah, gua juga udah kebelet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana lu? Kenalan dulu. Kagak mau, Nyak. Kalau kagak mau mah jangan dipaksa, Cing. Kagak. Ayo masuk. Halo, assalamualaikum, Pak. Masih sisa berapa bungkus, Pak, keripiknya? Masih sisa 3 bungkus? Entis mah sisa 2 bungkus, Pak. Din, ini emput. Anak encang lo di Ciputat. Ayo kenalan. Emput. Udin. Bentar ya, Nyak bikinin minum dulu. Lu berdua ngobrol dulu dah ya. Namanya Emput. Iya. Kenapa, Bang? Nama aslinya sih Putri, tapi dipanggilnya Emput. Biar imut, Bang. Lem, sampai sini aja dah, gua mau ngojek. Ya nanggung. Yaudah dah. Motor temen lu mana, Jack? Nginep di bengkel. Maksud lu apaan? Hah? Lu cari gara-gara sama gua? Udah. Hah? Apaan sih? Lem, sabar. Itu aja temen lu marah, Jack. Makin lama makin songong lu ya. Udah. Lu pulang, lu pulang, pulang, pulang. Pulang. Apaan lagi? Gua mau ngasih helm. Siang, Bos.